Wel, Brian, diolch yn fawr am ymuno da ni. Blwyddyn newydd brysur. Dylen ni ddweud, mae'n mynd i fod yn flwyddyn fawr i chi. Yn anhygoel, ie. Wrth gwrs, mae'r gemau Olympaidd a Pharalympaidd yn dod lan yn yr haf. Euros, wrth gwrs, yn myd pêl-drod, ond lot o gystadlaethau eraill hefyd, gan gynnwys cystadlaethau i'r athletwyr i ennill falle yn y gemau'r gymanwlad yn Gold Coast yn 2018. So, mae'n anhygoel beth sy'n o'n blaen ni. Ond wrth gwrs, mae'r cyfnod yma, cyfnod byr sydd yr athletwyr i ennill yn y tîm Prydeinig ar gyfer Rio, a mae hwnna'n amser bwysig iddyn nhw, ac wrth gwrs i'r hyfforddwyr, i teuluoedd nhw ac i'r gwyddonwyr a'r hyfforddwyr sy'n gweithio fan hyn. Ni'n darllen ar eich gwefan chi, disgrifiad eich swydd chi fel rheolwr perfformiad elit, gweithio'n strategol mwyn sicrhau bod modd i athletwyr Cymru ennill medalau mewn gemau mawr. Dim pwysau o gwbl yna chi felly. Wel, nid fi fydd yn cystadlu, mae'n gweud, so mae'n rhywbeth dda. Ond wrth gwrs, ie, mae'r cyhoedd, mae'r wasg, mae'r llywodraeth, mae pawb eisiau llwyddiant. A mae hwnna'n bwysig i Gymru fel wlad, i ddangos pwy mor brwdfrydig i ni, pwy mor heini mae'r wlad yn gyffredinol. So mae llwyddiant ar y llwyfan rhyngwladol a wrth gwrs y llwyfan fwyaf falle, gemau Olympaidd a Pharalympaidd, yn bwysig iawn i ni. Ond dwi ddim yn hawdd, mae rai gweud. Mae'n siŵr bod chi'n cysau targedau, mae pobl pawb ym mhob rhan o fywyd eisiau gosod targedau dyle yma. Mae rhaid bod yn synhwyrol am y peth hefyd am hynny. Ie, mae rhaid bod yn synhwyrol, ond tyma beth sy'n diddorol, os chi'n siarad â'r athletwyr, maen nhw'n gyfarwydd a set o targed. Y problem sy'n dod pan mae pobl yn cysylltu buddsoddi dy cyrraedd y targed, achos mae byd chwaraeon yn amlwg, dwi ddim yn sicr. So, allwch chi fod wedi perfformio'n dda a heb ennill y medal. Os chi'n cael y buddsoddiant wedi tynnu oddi wrthoch chi oherwydd hynny, mae hwnna'n anodd i gymeryd, ond yn gyffredinol mae'r athletwyr yn gyfforddus da'r targedau. Faint o lwyddiant chi'n meddwl ddaw a fyma? Felly, mae yna enwau cyfarwydd yn amlwg yn mynd i fod yn cystadlu yn Rio. Os yna enwau anghyfarwydd falle yn mynd i dorri drwodd? Wel, mae'n anodd gweud ar y foment, achos fel wedys i ni yng nghanol y cyfnod o pobl yn ennill lle yn y tîm. Ond mae'r enwau adnabyddus, wrth gwrs, Geraint Thomas, Jazz Carlin, Aled Sean yn y gemau Paralympaidd, Holly Arnold. Mae enwau cyfarwydd yn ni. Falle fydd un neu ddau, fel Jay Jones yn dod trwyddo, ond dwi ddim yn credu fydd llawer. Fi'n credu taw dyma'r flwyddyn o'r enwau adnabyddus, a falle flwyddyn y menywod fydd hi. Beth sy'n eich chi i gredu hynny? Wel, falle canlyniadau yn gemau'r gymanwlad yn Glasgow flwyddyn diwetha, neu 2 flynedd yn ôl bron i fod nawr. A y merched yn gwneud mor dda yn y gemau hynny, a mae'r enwau hynny mwy na thebyg mynd i fod yn cystadlu yn Rio. So, mae'r arwyddion yn eitha ffafriol. A wrth gwrs mae un neu ddau enw fel Jay Jones, hi yw pencampwraig Olympaidd presennol, a mae wedi bod yn cystadlu'n eitha da. So, ie, mae'r arwyddion yn eitha da o ran menywod. So, Jazz Carlin, Georgia Davis, Jay Jones, Eleanor Barker yn y tîm seiclo, Ciara Horn hefyd yn y tîm seiclo. So ie, ni'n gobeithio fydd un neu ddau. Hannah Mills yn hwylio wrth gwrs, bron angofio, mae'n jyst yn cario ymlaen. So ie, mae'r arwyddion yn eitha da. Mae'n ni'n hoffi hefyd bydd yn dweud Dr Laura McAllister, gordi'r dyfroedd braidd yn sôn bydde tîm pêl-drod Cymru yn cyrraedd yr Euros, yn cael fwy o effaith na'r tîm rygbi'n ennill cwpan y byd. Beth alle y tîm athletau sy'n mynd i Rio wneud i roi y tîm pêl-drod yn y cysgod fel petai? Be fydde angen iddyn nhw gyflawni? Wel, na chi cwestiwn dda. Bydd rhaid nhw ennill medalau, mae hwnna'n siŵr, ond so'n gwybod faint i cicio pêl-drod off tudalennau blaen a'r cefn. Dwi'n credu gallen nhw wneud dim, really, achos mae'n hanesyddol beth mae'r pêl-droedwyr a tîm Cymru wedi wneud. Yn un ymfalcheuon hynny, ni'n gweithio dy'r FAW hefyd, so ni'n cymeryd llawer lot o bleser mas o'i llwyddiant. Licen ni weld pawb yn llwyddiannus yn yr haf a'r flwyddyn i ddod, a wedyn gallen nhw siaro'r penodau i gyd gyda'i gilydd. Mae athletau yn cael gymaint o sylw, ond yn ddiwedd ar sylw negyddol. Beth yw'r rôl chi fel Chwaraeon Cymru gyda'r athletwyr yn cynghori a sicrhau bod popeth yn mynd yn iawn fel petai? Wel, mae'n ddau ongl i'r cwestiwn yna. O'n rhan yn gwaith ni dy'r athletwyr, mae'n bwysig iawn bod ni'n addysgu nhw ar y pethau ddylen nhw wneud a ddylen nhw ddim wneud, wrth gwrs, ym myd cyffuriau. Ond yr ongl arall yw gyda'r cyrff llywodraethol, a dyna chi'r
falle'r y job yn fwy anodd, ond mae'n bwysig iawn, a dyna beth ni'n neud fel cyngor yn gyffredinol yw gweithio dy'r Cyrff Llywodraethol i wneud yn siŵr bod y strwythur dyn nhw, bod y hyfforddiant dyn nhw, bod nhw'n llywodraethu'n iawn a bod ni ddim yn cael unrhyw enghreifftiau fel ni wedi cael gyda FIFA neu'r IAAF. A mae'r gwaith yna wedi mynd mlaen am blynydde nawr, a ni mewn lle dda iawn fi'n credu. Achos ni wedi gweld un o'r fan hyn yng Nghymru gyda Gareth Warburton a Rhys Williams, mae pethau yn gallu digwydd, hyd yn oed pan mae pawb yn meddwl bod nhw'n gwneud popeth yn iawn. Mae'n rhaid bod ni'n ffin denau iawn ac yn anodd iawn i chi ac i'r athletwyr. Yn union, addysg yw'r sy'n allweddol yn yr holl beth. Mae gormod y bwyslais falle pan mae'r athletwyr yn ifanc a mae rhaid nhw cael rhyw fath o supplements neu rhywbeth fel yna. Dos dim eisiau. Allen nhw'n cael llwyddiant a hefyd cyrraedd y nod jyst trwy bod byta'n iawn ac ati. So addysg yw'r peth allweddol i ni gyda'r Cyrff Llywodraethol a'r rhieni wrth gwrs gyda'r athletwyr ifanc i wneud yn siŵr bod nhw ddim yn gwneud camgymeriadau. A mae'n bwysig iawn bod ni yn wneud hynny. Mae rhywbeth di newid, achos o'n i'n darllen eich blog chi'n ddiweddar yn sôn am David Davies nôl yn Gêm Olympaidd Athyn. Dim ond 2000 ffeder yw hynny, dim yn gymaint â hynny yn ôl. Yr unig un o Gymru i gael medal. Mae disgwyliadau di newid yn syfrdanol ers hynny, a fi'n cymryd mai dim damwen yw hynny bod y safon wedi codi. Yn union, mae buddsoddiant y Cronfa'r Loteri a'r Llywodraeth Cymru wedi bod yn bwysig iawn i ni. Ni'n gwario fwy ar y lefel elitedd, a mae hwnna'n bwysig. Mae rhaid wneud Mae'n costio i ennill y medalau yma, ac i buddsoddi yn yr athletwyr. Nid prosiect blwyddyn yw e. Nath y tîm gymnasteg menywod ennill medal efydd yn y Gemau'r Gymanwlad. Medal tîm cyntaf yn y campani. Prosiect 10 mlynedd oedd hwnna. So mae'n costio lot o arian, mae'r buddsoddiant i dod fewn. Ond mae'r galwadau'n fwy, mae'r cyhoedd maen nhw eisiau llwyddiant a ni'n trio wneud hynny iddyn nhw. A dwi'n falch bod system Prydeinig wedi newid hefyd a ni'n chwarae rhan bwysig yn y system hynny. Dwi'n eisiau atgoffa chi bod y blynyddoedd yn hedfan, ond mae 20 mlynedd ers chi ddechrau gyda Chwaraeon Cymru yn 1996, wedi gadael a dychwelyd ers hynny, ond mae'n gwestiwn amlwg, ond mae'n siŵr bod y newid sydd wedi bod yn 20 mlynedd yma yn rhyfeddol. Ie, mae'n diddorol yn dweud, achos dwi wedi bod yma. So chi'n gweld y newidiadau falle mor amlwg. Mae seiclo Prydeinig yn llawn o hyfforddwyr a gwyddonwyr sydd wedi dechrau gyrfaoedd fan hyn. Pan maen nhw'n dod nôl i Gymru, maen nhw'n edrych yn gweud, wel, falle fyddwn ni ddim wedi gadael os oedd y cyfleusterau fel maen nhw nawr. So, ie, mae pethau wedi newid. Mae'n gysylltiedig ar buddsoddiant y Cronfa Loteri a Llywodraeth Cymru, a gobeithio wneith e cario ymlaen, achos mae rhaid iddo fe. Os ni eisiau llwyddo yn y dyfodol, mae rhaid cario ymlaen cael y buddsoddiant hynny. Diolch yn fawr iawn, pob lwc dy'r flwyddyn enfawr yma. Pob lwc i chi. Diolch, Dylan, diolch.